Nisoenggipa sakantiko North East Media Hub-ona rimchaksoa. Da·alni koborrangko aganatna skang katta bichongrangko aganatenga. Conrad Sangma, Rongmilo sakgittam manderangko so·ote galaniko rakken jegalata. Tura Lok Sabha seat-o NPP aro Congress bilakbee susagrika ine Rakkam Sangma agana. ICFAI University, Tura World Book Day aro Copyright Day-ko manianga. Tura Football League Super Division-ko a·bachengata. Lok Sabha election-ni gnigipa bakna political dolrang Nagaon-o campaign ka·anga. Anga Cheno CH Marak, da·o koborrangko sulsul parakatenga. Meghalaya a·dokni skotong minister Conrad K Sangma, batanggimin 17 tariko East Garo Hills a·jani ning·o ga·akgipa Rongmil jolo Assamni sakgittam manderangni mikkang bimangrangko uipilgija ma·sina man·gijagipa manderangni so·enba gope galaniko rakken jegalataha. Skotong minister Conrad Sangma, ia sakgittam chadamberangni kamgimin manggisirangko uamangni kamgimin gari baksa man·ahaniara mande skana ka·sa ninggija dakaniko mesokani ong·a. Uni gimin ian dakgipa ka·namgijagipa kamrangko ua rakken jegalate ia indake denggu dakgipa manderangna songsalo biap dongja ine parakataha. Skotong minister sianggipa nokdangni manderangna uni kalimpaaniko on·ate Assam aro Meghalaya damgni a·dokrango songdong a·chaenggipa manderangni gisepo ia a·selni gimin saksa sakgipinko a·jak sokgrikjachina mol·molataha. Una agreba dos donggipa manderangko kakket bichalona ra·bana gita am·sandianiko dakna sorkari a·bachengataha ineba skotong minister agandapataha. Na·ara chu·gimik an·seng baljokna sikama ma bang·gijasan? Chu·gimik da·nang. Indakode koros ka·mitingo maina chu·gimikko nijaenga, Plus F marka donggipako? Plus F? Salantio, an·chingni cha·anirango be·ena namgnirangkode bang·akon watchanga, jean an·chingni bimang, gisik, poraiani, nambate dakani, man·dapani aro gimikkon neng·nikata. Nang·koban. Indakpile anga cha·unan ma chu·ongja? Oe, chu·gimik nanganirang. Uni gimin na·a atta, merong, kari, to aro dutrangko koros ka·engon Plus F marka donggipakosa nibo. Maina uno iron aro vitamin-rangko nangani kri on·a. Song·e chane cha·oba, mikronchinioba aro cha·toanioba maming dingtanganiko uijawa. Dingtangrikaniko uijaora mainasa brinskaenjok. Indiba mingsao bilongen dingtanggrikani donga. An·chingni an·seng baljokanio. Nambata cha·ani ringanichi, nambate janggi tangani. Plus F marka donggipa cha·anirangko da·aloni jakkalbo. Tura Parliamentary Constituency-o National People's Party aro Congress dolni gisepo bilakbee susagrikaha ine Mongolbar salo a·dokni Cabinet Minister aro NPP-ni dilgipa Rakkam A Sangma aganaha. Sangmani kobor ra·timgiparangna aganani gitade, ia chang Lok Sabha election maming chanchisoani grigipa aro gisiko nangatbegipa election ong·aha. BJP-na kam ka·enggipa manderang uamangni dilgiparangni ge·etani gita NPP-na pu·ona ong·ode, NPP Tura seat-ko chetelaigen ineba ua aganaha. Indake ong·genchimoba ia chang Lok Sabha election-o namen bilakbee susagrikaha aro Tura seat-ko jeba chena man·aigen ine Sangma parakataha. Tura Lok Sabha seat-ko NPP bang·gija vote-rangchi chenaba gnang ineba ua an·tangni ka·dongchakenganiko parakataha. If BJP voted for NPP, we may be winning easily, but I don't know whether that is converted or not. But I don't know whether that have been supported in spirit, in letter and spirit or not. So, but however, the opposition took the advantage to mislead, to misinform, to mispropaganda people about the things taking this. But this is something which is not correct, not a good sign in the future. Read Your Way ine katta bichongko done World Book Day aro Copyright Day 2024-ko Turani ICFAI University-o maniangaha. Jeon sak 150 chatro chatrirang aro skigiparangba bakko ra·angpaaha. Ia program-ko Assistant Librarian Babulai Prasad-ni rimchaksoani kattarangchi agane a·bachengatan baksana ia digital-ni chasongo World Book Day-ni gamchatani gimin aro Copyright Day-ni gimin u·ie ma·sie ra·ani giminba talate on·angaha. Meghalaya ICFAI University-ni advisor aro campus-ko chalaienggipa Dr. VSP Sangma ia World Book Day-ko manianiara sea jotani aro lekka poraaniko ra·dona, poraianiko namnikbatatna aro mikkang niteani gri darangnan lekka poraani gimin uianiko sokatna miksonganian ong·a ine aganangaha. Ia tom·anio bang·a agangiparang dingtang dingtang sea jotanio neng·nikanirangni bidingo pangkamgipa poraiani, ranta ka·anirang aro songsul baksa nangrime dongani giminba uamang aganangaha. Ia biapona okamatako man·emna chinga re·bajok chingni college, Tura Christian College-ni gita bang·a skidapaniko chinga man·aha. Bebera angni rimbagipa student-rangnaba bang·a gamchata uianirangko bisong ianirang baksa ia biaponi re·ongkatanggen. Apsan dake chinga teacher-rangnaba, skigiparangnaba bang·a gamchata u·ianirangko chinga u·ianga. Tura District Football Association-ni ong·atenggipa Tura Football League Super Division-ko Mongolbar salo Chanmario donggipa GBHSS Football Turf-o a·bachengataha. Aro ia kal·susaaniko East aro West Garo Hills-ni District Forest Officer Rupankar Marak do·gaoe on·angaha. Ia tournament-ko a·bachengatanio Chipakkore FC aro West Balalgre Club dolni gisepo kal·susaangaha. Jeon Chipakkore FC gol 3-0-chi West Balalgre Club-ko cheangaha. Ia Tura Football League Super Division Tournament-o gimik dol chet robol kal·gipa dolrang bak ra·enga. Aro ia dolrangara Chipakkore Football Club, Selsella Sports Association, West Balalgre Club, Maram Football Club, Dadenggre Football Club, Druma Sandruma Sports Club, Bokha Junior Football Club aro Garuda Foundation ong·enga. Ia bilsio chegipa dolna gong lak 2-ko boksis dake on·gen aro gnigipa dolna gong lak 1-ko boksis dake on·angskagen. Ia ong·ronggipa bilsianti ong·gipa league championship ong·a. Indiba da·skari ia tournament-ko ong·atna man·ja, adita neng·nikanirang donga. Indiba ia bilsi 2024-25-o ia tournament-ko ong·atengaha. Jerakode iano kal·gipa bako man·giparang jen chegenchim, o chegipa dol MSL, jekon Meghalaya State League ine agana, uno kal·na gita bako ra·na gita iako ong·atenga. Ia league-ko kal·na qualifier-de ong·jok, skangoni ia kal·bagipa dolrang donga. First-gipa bisongno second division, second division-ni first division dobana nanggen. Uni ja·manosa, ianona dolgni, jen relegate ka·gen, super division-ni, division A-ni first division i·bagipa dolgni, ino promote ka·anggen. Dake kal·, an·chingni name aganchim iade bisongni an·tangtangni talent-ko mesokna gita ong·atenga. Mane league kal·engon changsa match kal·engon knockout ong·janigimin an·tangtangni tanga chapaniko mesokna man·enga ianon. Degimin ia tournament ong·atanichi bang·bata chadamberang tangdoengaha. Da·o an·ching nikna man·gen West Garo Hills-o aro gipin Garo Hills-rangoba an·ching football player-rang iani a·selan tangdoenga nikna man·enga. Lok Sabha election-ni skanggipa bak re·anggipa April 19 tariko matchotangani ja·man, da·o Assam a·doko Lok Sabha election-ni gnigipa bakna political dolrang Nagaon Lok Sabha constituency-o campaign ka·angskaha. Nagaon aro Karimganj Lok Sabha constituency-rangara Muslim bang·batgipa constituency-rang ong·anigimin dingtang dingtang political dolrang Muslimrangni vote-ko salna gita ia Lok Sabha election-ni gnigipa bako ia constituency damgnionin campaign ka·na a·bachengtokaha. Nagaon aro Karimganj Lok Sabha constituency-rango BJP, Congress aro All India United Democratic Front dolrangni gisepo susagrikna sengon ia constituency-rango BJP ba Muslimrangni vote-ko salna rakbee kamrangko ka·skaengaha. Nagaon Lok Sabha constituency-o BJP dol adita salrangna skang Congress dolko watanggipa Suresh Borako susatenga aro Congress dolara da·o ong·enggipa MP Pradyut Bordoloiko susatskaenga. Nagaon constituency-o AIUDF dolba MLA Aminul Islamko susatenga aro AIUDF dolara Bengali Muslimrangni chakpaaniko man·enggipa dol ong·anigimin ian party-naba ka·dongani ong·enga. Nagaon Lok Sabha constituency-ni Dingjolo election campaign ka·angani ja·man kobor ra·timgipa manderang baksa agangrikengon BJP aro AIUDF dolrangara apsan dolonin ong·a aro ia dolrang Muslimrangni vote-rangko pripratna miksongenga ine Assam Pradesh Congress Committee-ni President Bhupen Kumar Borah parakataha. सबको मालूम है, AIUDF का जो सिंबल है लॉक एंड की, इसका लॉक AIUDF का साथ है और की आसाम का CM का साथ है। तो BJP जो है वो तो AIUDF को साथ लेके जो सेकुलर वोट है उसको डिवीजन करने का जो षड्यंत्र है, ये षड्यंत्र यहाँ का जो जनता है इसने नाकाम करेगा। BJP sorkarini ning·o a·songni niam bidikna kenchakna nangani ong·enganigimin ia bilsiode a·songni manderang ma·mongo India bloc-ko sorkari rikna on·ginok ineba ua aganaha. Iarangsan da·alni koborrang, nisoanina na·simang sakantikon mitela. Pringna ma·da Raju. Salam nono, re·ba, re·ba, re·ba. Da·ororode namen cholengama? Namen cholengaba. Angna jani ration-ko on·atkubo. On·atgen. Ada. Iara maidakgipa merongsa? Nono, iade plus F-ni nisan donggipa fortified merongsa. Fortified donggipa merong? Indiba ada, fortified merong aro ramram man·gipa merongara dingtangma? Na·ara pangnan ramram man·gipa merongkosa palachimba? Nono, an·ching salgimiko jekoba cha·aia, an·chingni an·seng baljokanisa pangchaka. Da·o uianiran dake, mai ia gimikchi an·chingara tik somai gita man·engama? Tik somai gita man·jagenchim ong·ode, anemia, manide an·chi bilgriani, night blindness, indaken walo nikna man·gijagipa sabisirang ong·naba donga. Ada, ia gimikara fortified mairong baksara mai bak dongpara? Ra·ani kangani donga ano. An·chingni salantio cha·anio be·ena bang·a namgnirangko, jekai iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A aro D man·na gita amja. Jeni giminan dakba sabisi ong·naba donga. Sorkari an·seng baljokaniko ra·e mikrakata. Da·o FSSAI on·ani gita merong, atta, kari, dud aro mongsonggipa torango be·ena namgnirangko da·ode chimonge palskagenok. Jechin na·a salgimiko 30 ba 50 percent be·ena an·seng baljokanirangko man·angen. Iakon agana 45-ko cha·eming ma·sibo. Iako an·ching altuaen plus F-ni nisanko nikemingna ma·siaigen. Indiba ada, plus F donggipa ration, chingara bauniko man·gen? Nono iano. Uni giminan sorkario ration scheme-rango jekai ICDS, MDM, PDS, miksonganide iarango pangchakani, jechin mingsa centrally sponsored rice scheme-ni man·ani gita fortified rice, bi·sa, okko donggipa ma·giparang, ba an·chingni be·ena namgnirangni gimin ration-ni dokano man·anirang gita na·simang gimiknan sokatangenga. Da·aloni na·simangna aro an·ching sakantini nokdangrangna mangmang fortified merong. Kattade nangnin kake donga ada. Iako uiatenggipa Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.